Kweku manizibulisela kwakhona kune maAfrika mahle. Ndinamkele kwikhasi lenu elithi Funda Rhoqo. Namhlanje seniphethele isincoko esibalisayo. Kudala abantu behlomla okanye bekhomenda kwi-comment section besithi isincoko esibalisayo. Nasi ke mhlambe ukhe uzibuze into yokuba yintoni isincoko esibalisayo. Kungenjalo mhlambe uyazibuza into yokuba sahluke njani kwisincoko esixoxayo. Isincoko esibalisayo sibalisa ibali elithile okanye isiganeko esenzekileyo okanye esehleleyo. Ukanti ke injongo yesincoko esibalisayo kukubalisa ibali okanye kukubalisa ngesiganeko okanye isehlo. Nazi ke impawu zesincoko esibalisayo. Ukanti ukuba besikhumsha besiza kuthi nazi characteristics zesincoko esibalisayo. Impawu yilanto sithi sibone ngayo into yokuba kodwa esi sisincoko esibalisayo. Umfundi ke xa ebhala oludidi lwesisincoko uye abhale ngebali okanye ngesiganeko esenzekileyo okanye kungenjalo isiganeko esiqwetyiweyo. Umfundi ubhala isakhiwo esitsala umdla nesikholelekayo. Lonto ithetha into yokuba xa ubhala isincoko esibalisayo ungabhala ngesiganeko esenzekayo okanye uqwebe isiganeko kodwa ke isincoko sakho masikholeleke. Okwesithathu, xa ubhala isincoko esibalisayo balisa usebenzisa ixesha elidlulileyo okanye ixesha langoku ukutsala umdla nokungqala kwebali. Kwintshayelelo yakho makuvele indawo ekuqhubeka kuyo ibali, ixesha eliqhubeka ngalo nabalinganiswa abakhoyo apha kwesi sincoko sakho. Lonto iza kuxelela into yokuba isincoko sakho siyafana nebali okanye siyafana nentsomi kuba kaloku kufuneka uxele indawo, ixesha nabalinganiswa. Lonto ithi into yokuba isincoko sakho masibe nesimo sentlalo. Okulandelayo, kwisiqu sakho sesincoko okwenzeka ebalini makulandelelaniswe ngokwamaxesha okwehla kwebali. Umzekelo, ukuba ubalisa ngotyelelo eKapa, sukubalisa ngezinto ezenzeke ekhaya kanti sele useKapa. Okanye uthi sele usithi ndanxiba uphinde uthi ndathambisa. Makubekho lanto sithi lulandelelwano. Okulandelayo, ubukhulu becala sebenzisa izenzi ezibonisa intshukumo ukuze ibali lakho libe lelikholelekayo. Lonto ithetha into yokuba ungasebenzisa izenzi ezifana nokuba wafika, sahamba, waphakama, saphuma. Okulandelayo, sebenzisa intetho ngqo xa ufuna umlinganiswa abe ngathi ngophilayo kumfundi. Ingxelo ntetho ayikukhuthazi oko. Omnye umuntu uzazibuza into yokuba yintoni intetho ngqo, iyintoni ingxelo ntetho. Intetho ngqo kuxa umbhali esebenzisa amazwi omlinganiswa ngqo. Ukanti ke ingxelo ntetho yona kuxa umbhali ebalisa into ibithethwe ngomlinganiswa. Ngamanye amazwi enika ingxelo yentetho yomlinganiswa ingengomazwi omlinganiswa ngqo. Umzekelo, namkelekile kwintaba etafile, nilonwabele ixesha lenu apha kwaye ukuba niyafuna ningafoda. Leyo yintetho ngqo. Ukanti ingxelo ntetho ibiza kuthi, wathi usisi osamkelayo
samkelekile kwintaba etafile, ze silonwabele ixesha lethu, kwaye ukuba siyafuna singafoda. Leyo yingxelo-ntetho, kuba kaloku ayingomazwi omlinganiswa ngqo, yingxelo okanye yiripoti ukutsho yento ibithethwe ngomnye umlinganiswa. Xa ubhala isincoko esibalisayo ke kufuneka usebenzise intetho ngqo. Loo nto iyakunceda into yokuba isincoko sakho sikholeleke. Okulandelayo, igama ngalinye olisebenzisayo lisebenzise ngenjongo ukwenzela ukuba isincoko sakho siyondelelane okanye sidibane. Okunye okubalulekileyo, ibali maliyokufika kuvuthondaba okanye malifikelele kwesi siganeko singunobangela wokubaliswa kwebali. Loo nto iyangqina kwakhona into yokuba isincoko siyafana nebali, kuba kaloku ibali linamanqanaba nesincoko ngokunjalo. Okokugqibela, qinisekisa ukuba isiphelo sesanelisayo kwaye sicacile. Ungamshiyi umfundi wesincoko sakho ezibuza imibuzo ethile. Lilonke le nto isixelela into yokuba xa ubhala isincoko esibalisayo kufuneka uzijonge njengombhali wencwadi, kuba kaloku nawe kufuneka ube naso isimo sentlalo sesincoko sakho. Ubonakalise indawo ekwenzeka kulo ibali, ixesha eliqhubeka ngalo, nabalinganiswa bakhoyo kweli bali lakho okanye kwesi sincoko sakho. Kufuneka kwakhona ubonakalise intshayelelo, ubonakalise uvuthondaba, ubonakalise isiphelo. Loo nto ithi into yokuba isincoko sakho masibe namanqanaba njengebali okanye njengentsomi okanye njengedrama. Xa sibhala esi sincoko kuthiwa sisincoko esibalisayo, akufunekanga sisebenzise ulwimi nje. Kufuneka sisebenzise ulwimi okanye isigama sokubalisa. Okokuqala, umfundi kulindeleke ukuba asebenzise izichazi, izifanekisozwi, izaci namaqhalo ngokufanelekileyo. Loo nto ke ithetha into yokuba kufuneka usebenzise izaci. Umzekelo, amagama afana nokuba sakhwela ibhasi enkulu ebomvu, kwathi kungekudala sifikile sabe sesingena. Leyo imizekelo yezichazi. Nansi imizekelo yezifanekisozwi. Sathi xa sithi gqi ngebhasi, kwathi tshe imfene. Leyo imizekelo yezifanekisozwi. Izaci zona namaqhalo zibangela into yokuba ulwimi lutyebe. Ukuba ufuna ukwazi ukuba yintoni izaci namaqhalo, sinalo ushicilelo apho kwelikhasi lethu. Uncede ubukele. Okulandelayo kwisigama sokubalisa, sebenzisa izihlanganisi ezibonisa isizathu nonobangela. Isigama sokwakha imifanekiso ngqondweni, izafobe kunye nezimelabizo zoqobo ukunqanda ukuba ibali obhala ngalo lingabi nomdintsi. Loo nto ke ithetha into yokuba umfundi webali lakho kufuneka umzobele umfanekiso ngqondweni webali lakho. Usebenzisa izafobe, usebenzisa izimelabizo zoqobo, njalo njalo. Ukanti okokugqibela kulwimi lokubalisa okanye isigama sokubalisa, qaphela ithoni, iregister, isimbo sokubhala, isigama esifanelene nenjongo okanye isimo sentlalo. Loo nto ithetha into yokuba qaphela ithoni yakho xa ubhala isincoko sakho esibalisayo. Ukuba uchulumancile, masiyibone kumazwi okanye kumagama owasebenzisayo. Kwakhona isigama sakho okanye ulwimi lokubalisa olusebenzisayo maluhambelane nesimo sentlalo. Ukuba isincoko sakho sibalisa ngebali elenzeka ezilalini, ulwimi lwakho malubonakalise loo nto.
Ukanti ke ukuba isincoko sakho sibalisa ngesiganeko esehla edolophini, isigama osebenzisayo masixele loo nto. Lilonke, le nto ithetha into yokuba xa sibhala isincoko esibalisayo, kufuneka sisebenzise isigama esithile. Sigama eso esiza kuba nezichazi, izifanekiso-zwi, izaci namaqhalo, ukwenza into yokuba umfundi wethu abe nomdla. Sisebenzise izafobe, izimelabizo zoqobo, ukwenzela into yokuba sityebe isincoko sakho. Uyijonge itoni oyisebenzisayo ukuba iyahambelana na nebali olibalisayo. Xa siza kuvala ushicilelo lwethu, makhe siqwalasele isakhiwo sesincoko esibalisayo. Ingaba sisakha njani isincoko esibalisayo? Okokuqala, ucwangciso-zimvo okanye imephu yengcinga, okanye laa nto sithi mind map ngabula makhumsha, ibalulekile. Qiniseka ukuba iingcinga nezimvo zakho ezikwimephu yakho yengcinga ziyathungelana. Okokuqala, siba nentshayelelo. Senza ntoni kwintshayelelo yesincoko? Kumhlathi wakho wokuqala kulapho wazisa khona ngesihloko sakho kunye nokubekela izimvo eziqulathe sisihloko sakho. Ngamanye amazwi, kwintshayelelo kulapho usixela khona into yokuba singantoni isincoko sakho. Okwesibini, intshayelelo mayibe mfutshane, kodwa ke imeme okanye itsale lowo umbhalelayo, ukuze abe nomdla koko uza kubhala ngako kwisiqu. Ngeliphandle, mayithi ndifunde. Okwesithathu, intshayelelo mayiquke ixesha, isimo sentlalo sebali obhala ngaso, kwaye iveze okanye yazise abalinganiswa abaphambili bebali lakho. Okokugqibela apha kwintshayelelo, isivakalisi sakho sokuvula sibaluleke kakhulu, kuba kaloku siso esimema umfundi into yokuba makaqhubekeke angene kwisiqu sesincoko. Xa sifika kwisiqu sesincoko esibalisayo, nazi izinto kufuneka siziqaphele. Okokuqala, masiquke uluhlu lwemihlathi ethungelanayo ebonisa ukukhula kwesihloko. Loo nto ithetha into yokuba xa ubhala imihlathi okanye ubhala ii-paragraphs kwisiqu, qinisekisa into yokuba ziyahambelana, ziyathungelana. Ungathi uthetha apha, sikuve sewuthetha phaa. Komnye umhlathi uphinde ubuye uthethe apha. Iziganeko okanye izehlo mazihambelane. Andiyazi nokuba ndiyavakala na. Okwesithathu apha kwisiqu, ungasebenzisa amagama afana nala: ngokufanayo, ngaphandle, nangona kunjalo. La magama aza kuthi enze ukuba intsingiselo icace gca, kwaye uqinisekise ukuba kukho uthungelwano lwezimvo. Okwesine, isiqu sikhokhelela kuvuthondaba lwesincoko. Loo nto ithethe into yokuba elaa nqanaba sithi luvuthondaba silufumana apha kwisiqu. Okugqibela, imo mayibunjwe ngokusebenzisa itoni enamandla nethe ngqo. Loo nto ke ithi le nto ubhala ngayo mayibunjwe ngokusebenzisa itoni enamandla nethe ngqo, ungabe ugwegweleza. Okokugqibela, kwisiphelo sesincoko esibalisayo kulindeleke senze ntoni na? Okokuqala, into ekufuneka siqaphele kukuba lo ngumhlathi wokugqibela wesincoko, oqhina onke amasolotya esincoko sakho. Kulapho uveza khona iimvakalelo zakho ngesihloko. Ukuba esi sehlo bubalisa ngaso sakonwabisa, masive loo nto. Ukuba sakudanisa okanye sakuphoxa, masive kulwimi okanye kwisigama sakho loo nto. Okwesithathu, lowo ufunda isincoko sakho makeve ukuba ngoku uyaphetha okanye uyavala.
Amagama afana nala elokuphetha kuyabonakala ukuba njalo ngenxa yoko aza kukuncedisa ukuze isincoko sakho usiphethe ngokufanelekileyo. Okugqibela, isivakalisi sakho sokugqibela salomhlathi masomelele sithi gqolo ukuhlale sihlele engqondweni yalowo ufunda isincoko sakho. Umzekelo, mhlawumbi isincoko sakho ungasivala ngokuthi wayetshilo umakhulu wathi ukuhamba ukubona. Eso ibisisincoko esibalisayo usiphethelwe ngokuzingca ngumfundisi-ntsapho wakho omthandayo. Ukuba olushicilelo ulonwabele, uncede ucofe ulike, ucofe nosubscribe, uzibophelele kwikhasi lethu kuba ziseza izincoko ezixoxayo, izincoko ezichazayo, njalo njalo. Ukuba unombuzo unawo, bhala kwi-comment section. Ukuba ikhona ivideo ufuna siyenze, bhala kwi-comment section. Enkosi.